anhte gaw shawng nnan Yehowa Karai Kasang hte seng ai hpe e shawng ap nawng daw jau ra ai. Yawng ni ngwi pyaw nga myit ga, dai hpawt kalang mi bai, KBC manap hpyun hpram mungga lamang hta e, Karai a sumhtum ai mungga hpe e, kalang mi bai, htawn tsun n-gun jaw na matu, hkawhkang lu majaw Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Dai ni anhte yawng chyawm myit mang na, mungga hpe e, mungga ga baw hpe e, mai kaja ai amu hpe e, tang du hkra daw jau nga ga, ngu na me e jaw da nga ga ai. Mai kaja ai amu hta tang du hkra daw jau nga ga. Anhte npawt ai Chyum daw gaw, Ningpawt Ninghpang, daw kaba 18, daw kaji 23 hpe e, Kolose daw kaba 3, daw kaji 23 kaw na, 24 lapran na rai na re ai. Shawng nnan, Chyum laika hpe shawng hti na re ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 18, daw kaji 23. Shaloi Abraham gaw sit sa nna, dinghpring ai ni hpe n shawp ai ni hte rau, kaja wa nang jahten kau na wu ni? Bai, anhte Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 23 hte 24 hpe matut hti na re. Dai Madu a lata na, sali wunli ngu ai shabrai hpe, nanhte nhtang hkam la na chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mung, masha a matu galaw ai zawn n rai, dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte e a shaja nga mu, dai Madu Hkristu kaw nanhte yam nga myit dai. Ndai mungga lahkawng hta mahta nna me e, anhte dai ni na mungga hpe e, anhte chyawm myit mang na matu, yawng hpe e shawng nnan ga saw mayu nga ga ai law. Anhte mi na ga baw kaw e, anhte tsun da sai hte maren, mai kaja ai amu bungli hpe e, anhte galaw ai ahkying aten hta e, anhte mai kaja ai hpe gaw kadai mung grai shakut na galaw nga ai ahkying aten, shakut let galaw ra ai ahkying aten anhte rai nga ga ai hte maren, anhte mai kaja amu bungli hpe e galaw ai ahkying aten hta e, anhte nnan hpang ai shaloi gaw grai myit rawt nna me e anhte galaw chye ai. Rai timung, ka-ang bai na she ngut wa maga de du wa yang gaw, anhte hpe e, anhte a magam bungli hpe e, masha ni wa tsun ai hpe e, anhte gaw madat nna, na nna me e, anhte hta e myit daw myit hten ai lam ni, anhte hta e nga wa shaloi e, anhte ndai amu bungli hpe e, kaja rai taw tim pyi, anhte mangang nga hkra galaw na matu, ngai gaw n-gun atsam n nga sa na kun, ngai n kam galaw sai, ngu ai maga de, anhte mai byin wa ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn e mai kaja amu bungli hpe e galaw ai ahkying aten hta e, anhte gaw myit galu ra ai, ngu ai hpe e, ndai gaw e, mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, anhte mai kaja amu bungli hpe e galaw ai ngu ai gaw, loi ai gaw n rai nga ga ai. Mai kaja amu hpe galaw ai ahkying aten hta e, anhte langai hkrai gaw, tinggyeng a akyu hpe shawng nna me e, myit nna me e, tinggyeng akyu hku na hpa baw lu la na, ngu ai hpe e, shawng myit nhtawm me e, tinang a akyu hpa baw pru na, ngu ai hpe e, law malawng shawng chye myit ma ga ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn e ahkying aten hta e, masha ni anhte hpe e, dai zawn e ahkying aten hta e, anhte hpe e, tsun jahpoi ai zawn re ni, rai wa ai, hkrum sha wa shaloi gaw, ndai magam bungli gaw ngai daram shakut nga ai le, ngai ndaram ting ngai grai rai na ap nawng taw ai wa, ngai hpe hpa majaw kaja n tsun ai ta, ngu nna me e, masha ni a nsen hpe e madat nna me e, mangan nga hkra n kam galaw mat ai ahkying aten ni anhte law law nga wa shaloi gaw, mi myit galu ra ai, ngu na anhte gade myit da, myit da ting da ai rai taw tim pyi, anhte myit daw myit hten ai ahkying aten ni anhte kaw e mai nga wa re ai. Rai majaw gaw, ndai zawn e mai kaja amu hpe e galaw ai ahkying aten hta e, anhte gaw tinang a akyu hpe e n tam na matu grai ahkyak ai, ngu ai hpe e, ndai kaw e anhte shawng nnan tsun mayu ai. Rai yang gaw, anhte mi yet hti mat ai Chyum daw hta e, Ningpawt Ninghpang daw kaba 18 hta e gaw, ndai Abraham a daw jau ai lam masum hpe e, shawng nnan san lang mayu ga ai. Abraham a ndai daw jau ai lam masum hpe e, daw masum hku na anhte garan na me e mai hkaja ai. Shawng na daw gaw, daw kaba 18 daw kaji 1 hte 8 lapran kaw na mabyin kaw mahta na me e, shi a ndai, shi a shawng na daw na, shi a daw jau ai lam ngu nna me e anhte mai masat ai. Dai gaw hpa baw i nga yang gaw, anhte daw kaba 18 daw kaji 1 hte 8 lapran kaw e, ndai hpe e mazing ayang hti dat ai shaloi gaw, Abraham gaw shani jan ja, jan ja ai aten e, shi a sum chyinghka lam e dung nga yang, Yehowa gaw Manre a wa myi hpun makau e shi kaw dan pru nga ai, ngu nna me e daw kaba 1 kaw na htu matup manoi masat du hkra, Yehowa Karai Kasang gaw Abraham kaw e shi a ndai manang lahkawng hte e sa wa ai lam masum le i, Yehowa Karai Kasang hte roi yang masum re nna me Abraham kaw e sa wa ai lam hpe e anhte ndai mabyin hpe e anhte wa mu ai. Lamu kasa lahkawng hte Karai Kasang sa wa nna Abraham kaw e sit sa wa ai ngu ai mabyin hpe e anhte wa mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, ndai daw kaw e anhte gaw mai kaja amu hta e gara hku wa matut dai i ngu hpe e yu dat dai shaloi gaw, kalang lata na Abraham gaw Yehowa hte e lamu kasa lahkawng, dai kaw gaw matup manoi hpa baw bai tsun da ai nga, manam masum ngu na bai tsun da ai. Rai shaloi gaw, shi gaw manam bai na she Karai Kasang ma re ai, bai na she Yehowa Karai Kasang ma re ai, bai na she lamu kasa ma re ai ngu hpe e, shi kalang lata shi hkrawn ai hte maren, kalang lata shi grat na me e, ndai Yehowa hpe e wa hkap tau la ai, hkap abawp la ai hpe e anhte matup manoi hti dat ai shaloi anhte wa mu ai. Rai shaloi gaw, anhte ndai zawn re ahkying aten hta e, shi gaw dai hte sha n ngut dai. Abraham gaw matup manoi hpa baw galaw i nga yang gaw, nye a Madu e, ngai kaw sa wa rit, ngai kaw naw hkring ga, ngai kaw e naw hkring sa nna me e, ra ai magam bungli kaw e, ra ai shara de e matut nna hkawm sa wa ga, ndai kaw e jahkring hkring re nna, lagaw ni hpe atsawm re nna, kashin re nna me e hkring sa ga, ngu nna me e, shi gaw hkap bawp la ai, hkap hkalum la ai lam hpe e shi ndai kaw e Abraham galaw ai hpe e anhte mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, ndai mabyin hpe e yu dat ai shaloi nga yang gaw, Yehowa Karai Kasang gaw Abraham kaw e, suya sum makau kaw e sa wa ahkying aten hta e, Abraham gaw ndai zawn re myit lawm hkum lawm rai nna me e, Yehowa Karai Kasang hpe e hkap hkalum la ai lam hpe e anhte wa mu ai. Dai hta n-ga, hpa baw hpe naw galaw i nga yang gaw, shi gaw lawan ladan rai nna me e, shi a daw jau ai, daw jau na lam hpe e shi hparam hparen ai. Rai shaloi gaw, dai ahkying aten gaw lamu marang hpe yu dat ai rai yang gaw, ndai zaibru jang kaw e re ai hte maren, jan grai ja ai ahkying aten rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn re ahkying aten hta kaw e hkrun lam ni hkawm ai rai yang, grai pu ba ai masa ni nga ai. Rai shaloi gaw, dai hpe Abraham atsawm chye ai. Dai a marang e shi gaw, naw hkring ga, naw sa ga, bai na she ntsin ni naw lu ga, ngu nna me e, shi hku na me e hkap bawp la ai lam hpe e kalang lata n dut da ai sha e shi daw jau ai lam hpe e shi galaw ai. Bai na me e shi a ndai madu jan rai nga ai Sara, sum kata kaw e nga taw nga ai Sara hpang de e kalang ta lagat sa mat nna me e, lawan ladan rai nna me e, ndai muk hpe e, muk masum hpe e lawang kabaw kanya na me e, ndai manam masum hpe e daw jau na matu, gumja na me e, ndai hpe e, shadung ni hpe e, shadung jare ni hpe e, lawan di u, masum hpe lawan ladan galaw u, ya nan nan lu sha na matu ngu nna me e, shadu taw yang gaw na na rai nga, shadu hpan rai yang gaw, rai majaw gaw, lawan ladan mai sha hpan hpe e, lawan galaw u ngu na me e, shi madu jan Sara hpe e shi wa matsun ai. Madu jan Sara mung kaja wa dai hte maren sha wa galaw nna me e, dai muk ni hpe e daw jau ai lam ni nga ai, dai hte sha n ngut shi ai. Shi gaw Abraham gaw kalang lata nan dumsu hpung de e shi gaw bai lagat mat ai, bai lagat mat ai kaw e shi gaw nu nu nai nai re ai ndai hpum sau ai dumsu kasha hpe e shi gaw dun sa nna me e, shangun ma, shi a shangun ma ni hpe e shi gaw alawan wan rai nna me e, sat nna me e, ndai ni hpe lawan sat na lajang mu, ngu nna me e, shadu kachyawng na lam hta e, lawan lajang, lawan ladan, shadu kachyawng na matu shi matsun ai lam hpe e mu mada ai. Rai shaloi gaw, ndai mabyin hpe e yu dat ai shaloi gaw, Abraham langai sha daw jau ai magam bungli kaw ap shang lawm ai n rai sha, shi hte seng ai, shi a htingbu ni, htingbu ni ngu hta e, shi a mayam ni, bai na she, shi a madu jan ni kaw na hkaw, Abraham a daw jau ai magam bungli hta e, shang lawm let le e, Yehowa hte e, ndai lamu kasa lahkawng hpe e, daw jau ai magam bungli hta e, atsang awang re nna me e, daw jau ai lam hpe e galaw ai. Dai hku tsun ai shaloi, Abraham gaw dai hku she galaw le, Karai Kasang she rai nga a hka, ngu na anhte tsun, shi chye nga a hka, ngu na tsun na rai shaloi gaw, lam gaw nga ai. Rai timung, dai gaw sung sung bai myit yu ai shaloi gaw, Abraham gaw yu maya masha gaw n rai nga ga ai. Shi gaw, ya na hku nga yang gaw, lu su sahti kummi re ai, grai lu su ai re ai. Shi gaw e mayam n law htum 300 ram nga ai re ai. Rai timung, ndai manam daw ai magam bungli hpe e, shi gaw laga ni hpe n tsatsam ai sha e, tsatsam ai rai timung, shi nan nan shang lawm ai le i, shi nan nan woi awn nna me e, kaja nga yang gaw shi gaw, dinghku gaw atsawm shara dung re nna me e, shi la na, shi masha matsun na mai ai rai nga, rai timung shi dai hku n galaw ai. Shi nan nan hparan hparen rai nhtawm me e, ndai daw jau ai magam bungli hpe e, shi nan nan mayam daram law ai rai taw tim pyi naw, shi nan nan woi awn galaw ai hpe e, ndai gaw e, lang lata shi a bungli hpe e matsun ai hte hpawn, daw jau ai magam bungli hpe e myit masin mahkra hte, myit masin yawng hte e ap nawng daw jau ai hpe e, anhte ndai mabyin kata gaw e anhte mu mada lu ai. Re shaloi gaw, ndai gaw e anhte shawng na daw ngu na anhte tsun da ai hte maren, Karai Kasang hpe e daw jau ai magam bungli hpe e anhte gaw shawng nnan galaw ra ai. Anhte mai kaja ai amu bungli hpe e galaw ai shaloi, tinggyang hku n re ai sha e, Karai masha a matu shawng n re ai sha e, Karai Kasang a magam bungli, Karai Kasang hte seng ai hpe e shawng nna me e anhte gaw daw jau ai hku na anhte gaw, anhte a ndai mai kaja magam bungli hpe hkrang shapraw ra ai. Rai shaloi gaw, dai hta e, matut manoi daw gaw ba, lahkawng e le, lahkawng ngu na hta e gaw, hpang na daw lahkawng ngu na hta e gaw, hpa baw i nga yang gaw, shi gaw ndai daw jau ai magam bungli hpe e shi galaw ai hte lang lata, Yehowa Karai Kasang gaw, ndai daw kaji 9 kaw na 15 de e matut manoi anhte bai hti wa shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw Abraham hpe san ai, na a madu jan Sara kanang rai ta, ngu na san dat ai. San dat ai shaloi gaw, Abraham gaw, htaw, sum kata de rai nga ai, Madu e, ngu na bai htan dat ai hpe e anhte wa mu lu ai. Rai shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw hpa majaw Sara hpe san ai, ngu ai hpe e anhte myit na lam nga wa sai. Rai shaloi gaw, dai gaw anhte yawng chye ai hte maren, Sara hpe shaman na matu, ndai ahkying aten gaw e Yehowa Karai Kasang mahkyen hkyen wa sai, ngu ai hpe anhte mu mada ai. Rai shaloi gaw, Sara hpe a lam hpe kachyi mi bai tsun ga nga yang gaw, ndai aten gaw Abraham gaw 99 ning rai sai, Sara gaw asak hku na nga yang gaw, 89 ning rai sai. Rai timung, shalakawng hpe e, Yehowa Karai Kasang gaw myi shawng kaw na me e amyu kaba shatai na ngu nna shaman ga sadi ni jaw da ai gaw, ya asak aprat ndai ram agut gu ai ahkying aten du hkra, ndai kashu kasha shaprat lu na, shaman chyeju lu la na masa n sa ai. Re ai majaw, shan lahkawng gaw grai myit jam ja na, myit n pyaw let nga taw ai ahkying aten rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, asak mung grai kaba sai re ai majaw gaw, 89 ning grai kaba wa sai re ai majaw gaw, Sara hpe e, hpang na shaning ndai ahkying aten hta e, htaning ndai aten hta e, nang hpe e ngai asak bai matut ya na re ai, ngu na tsun ai lam hpe e matut manoi hti dat yang anhte wa mu ai. Dai a lachyum gaw, nang hpe ngai kasha shaman ya na, ngu nna tsun ai lam rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, Sara gaw anhte yawng chye ai hte maren, shi a myit kataw kata gaw gara hku mai byin na, ngai gaw asak darang kaba sai me, ngai gara hku asak grai kaba sai re ai majaw, ngai gaw e ndai kashu kasha lu na matu ngai gaw e atsam n nga sai, ngai gaw ahkying aten ni grai lai mat sai, ngu nna me shi a myit kata gaw e shi gaw mani mat ai, mani sumsai, mani ai na n mai byin ai ngu ai lam hpe e, anhte matut manoi hti dat ai shaloi ndai hku rai nna anhte wa mu lu ai. Rai shaloi gaw, ndai mabyin hta e, Yehowa Karai Kasang hpa baw bai tsun ai i nga yang gaw, nang hpa majaw mani ai ta, ngu na Sara hpe san ai. San ai shaloi Sara gaw, nnan shaloi gaw naw nyeng ai rai nga, ngai n mani ai, n re ai, nang mani ai, na a kraw kata kaw e nang mani ai, Yehowa n dang di ai magam bungli kanang nga nga a ta, ngu nna me e, Yehowa Karai Kasang gaw Sara hpe e kalang lata shadum ai hte hpawn rai nna me e, shaman chyeju hpe e ngai jaw, ngai shaman da ya ai hpe e ngai n malap ai. Dai a majaw e, shinggyim myit hku na gade ram n mai byin ai masa lam kaw rai timung, ngai lu hkra shadik ya na re ai. Dai a marang e, htaning na ndai ahkying ten gaw, nang ma hpe e shangai shaprat lu na ahkaw ahkang, shadang sha hpe e shaprat lu na ahkaw ahkang, nang lu na, ngu nna me e, Sara hpe e shaman ya hpe e, ndai gaw e, ndai mabyin kata kaw e matut manoi anhte mu mada lu ai. Re shaloi gaw, dai gaw daw lahkawng ngu na kaw e anhte mu ai. Mana daw masum kaw e matut manoi, daw kaji 16 kaw na 33, daw kaba 18 htum du hkra, hpa baw bai tsun ai i nga yang gaw, dai Abraham kaw na me e pru hkawm nna, dai kaw jahkring hkring sa na pru hkawm nna me e, Yehowa gaw ndai lamu kasa yan gaw matut manoi sa na matu hkrun lam de e rai wa sai. Rai shaloi gaw, dai aten kaw gaw Yehowa Karai Kasang chyawm me hti ngam da ai. Bai na she, lamu kasa lahkawng gaw sa na ngu ai hpe e anhte wa mu ai shaloi, hpa majaw sa na ngu hpe Abraham chye ai. Dai gaw, daw kaba 19 kaw e anhte matut manoi hti dat ai shaloi nga yang anhte chye ai. Ndai Lot nga ai, Abraham kahkri rai nga Lot nga ai, ndai Sodom hte e Gomora mare de e shanhte matut manoi, shanhte a hkrun lam hpe matut na matu re ai, ngu ai hpe e, daw kaba 19 hpe e matut manoi hti dat ai shaloi anhte mu mada ai, dai de shanhte man yawng wa ai. Rai shaloi gaw Abraham gaw shi dai chye ai, ndai n hkru ai, n kaja ai Sodom hte Gomora hpe e, Yehowa Karai Kasang gaw jahten na matu galaw sai, ngu ai hpe e shi chye ai. Dai majaw shi gaw dai shaloi gaw Yehowa kaw na shawng kaw e shi gaw sa nna me e shi wa sap nna me e shi ga shaga ai. Shi hpa baw tsun ai i nga yang gaw, Yehowa Karai Kasang, nang ndai dinghpring ai masha, n dinghpring ai, n teng n man ai ni a majaw, ndai dinghpring ai ni hpe e nang lang lata nang jahten kau na nang kaja wa rai nga ni, ngu nna me e tsun ai lam hpe e shi a ga san hte hpawn, myit hti mat ai ga san ai i, ndai hpe e hkum masum kaw e hti mat ai hte e rau shi ndai kaw e wa tsun ai hpe e mu mada lu ai. Rai shaloi gaw Abraham gaw, ndai kaw e, ndai mare kaw e, dinghpring ai masha marai 50 nga yang, nang jahten na ga i, ngu tsun ai shaloi, Yehowa Karai Kasang gaw, ngai n jahten ai. Rai yang gaw, matut nna me e, Abraham gaw lapran kaw e bai tsun jahkrup ai lam matut manoi bai galaw ai. 45 nga ai rai taw gaw, nang jahten na kun? Ngai n jahten na ra ai. Matut manoi sha, 40 nga ai rai yang, marai 40 nga ai rai yang, nang jahten na ri? Ngai n jahten ai. Rai nna sha, Yehowa Karai Kasang hpe shi gaw grai rai na hpyi nem ai, dingyawm ai hte rau, rai na me e, grai rai na, Yehowa Karai Kasang e, hkum pawt e, ngu na me e, daw kaji 30 kaw e shi matut manoi hpa baw bai tsun ai i nga yang gaw, ngai naw hpyi shawm yu ai. Marai 30 nga ai rai yang chyawm me, nang naw jahten na kun, ngu na me bai tsun ai. Yehowa Karai Kasang gaw n jahten ai. Rai yang gaw, matut manoi, Yehowa Karai Kasang e, hkum pawt e, na mayam wa naw hpyi nem yu nga ga ai. Marai 20 nga ai rai yang gaw, nang naw jahten na kun, ngu nna tsun ai. Rai yang mung, Yehowa Karai Kasang gaw, ngai n jahten ai. Rai yang gaw, hpang jahtum kalang sha ngai nang kaw e hpyi na re, marai 10 nga ai rai yang gaw, nang jahten na i, ngu nna me e tsun nna me e, Abraham gaw shi a ndai Sodom hte Gomora hpe jahten kau na lam hpe e shi lapran kaw tsap nna me e, shi jahkrup ai lam hpe e shi dai kaw e, marai 10 kaw e shi gaw hkring sai. Rai, dai hpang gaw, ndai Yehowa Karai Kasang mung dai kaw ngam da na me e, ndai lamu kasa yan mung matut manoi, ndai mare de e, Sodom hte Gomora mare de e matut manoi sa mat ai lam hpe e mu mada lu ai. Rai majaw gaw, ndai gaw masum ngu na daw kaw e, Abraham a daw jau ai lam gaw, langai gaw kadai hpe daw ai i nga yang gaw, Yehowa Karai Kasang hpe shi daw jau ai. Dai daw jau ai ahkying aten hta e, aput apai n nga ai, lawan ladan re ai hte e shi daw jau ai. Lahkawng ngu na hta e gaw, shi a daw jau ai a marang e, shi a kun dinghku nta masha ni hku na, shaman chyeju hpe e ginlen nna me e, shangai shaprat nna, chyeju hpe e shi a madu jan rai nga ai Sara kaw na me e, shi a matu mara matut manoi ai chyeju hpe hkam la ai. Masum ngu na hta e gaw, ndai hkyen za nga ai mare rai nga ai Sodom hte Gomora mare hte e, mare manga hpe e hten na ngu ai hpe e, shi gaw n mai byin ai masa kata kaw rai taw tim pyi, ndai Sodom hte Gomora gaw grai n hkru ai rai, rai timung, n mai byin ai masa kaw rai timung, shi gaw mai kaja magam bungli hpe e tang du hkra, Yehowa Karai Kasang a lapran kaw e tsap nna me e, Shi gaw tsun ai lam hpe e, mai kaja ai lam hpe e, tsun shapraw nna me e, n jahten na matu, dinghpring ai masha ni a matu, shi lapran kaw e tsap nna me e, shi daw jau ai lam hpe e, wa mu mada lu ai. Rai majaw gaw, ndai lam yan masum hta e mahta na, anhte ndai hpa baw hpe e, anhte sharin hkam la na i nga yang gaw, anhte mai kaja magam bungli hpe e, anhte galaw shaloi nga yang gaw, anhte gaw shawng nnan Yehowa Karai Kasang hte seng ai hpe e shawng ap nawng daw jau ra ai. Hkawng na hta gaw, tinang hte seng ai kun dinghku nta masha, wuhpung wuhpawng na matu galaw ra ai. Hpang na masum ngu na hta e gaw, n mai byin mat sai, shinggyim wuhpung wuhpawng a shinggan kaw rai mat sai, hten za mat sai, hkye la n mai mat sai, mara gade, lang hte lang kahtap gala galaw ai ni a matu mung, anhte gaw mai kaja amu bungli hpe e matup manoi galaw na matu re ai. Re ai rai yang she, dai a nhkan e Lawt hte shi a kashi sha lahkawng gaw lawt ai ahkang hpe lu la ai re ai. Lama na Abraham gaw ndai zawn re na, ai, ndai ni hten za chyalu re ai, ndai ni yubak hpe grai galaw ni re ai majaw, ngai n tsun ya sai, mai kaja magam bungli shanhte a matu ngai n tsun jahkrup ya sai, ngu na tsun dat ai rai yang, Lawt mung hkrung na lam n nga ai, shi a kasha yan, shi sha yan mung hkrung na lam n nga ai. Rai shaloi gaw, Lawt hte, lawt ai gaw, Lawt hte shi sha lahkawng sha lawt ai ngu ai hpe e, daw kaba 19 kaw e anhte matup manoi hti dat ai shaloi wa mu mada lu ai. Rai majaw gaw, ndai mabyin kata kaw e yu ai shaloi, anhte gaw mai kaja magam bungli hpe e galaw ai ahkying aten hta e, masha ni a ndai, shi gaw ndai hku she re, wuhpung hta e yubak grai galaw ai, ndai wa gaw ndai hku, ndai hpan she re, ndai wa gaw n ding san ai wa re ngu nna me e, ngai galaw timung gade nang gaw tang du na n re ngu nna me e, anhte gaw ndai sagu chye myit ai re ai. Rai timung, ndai mabyin kaw e marai 10 sha ngam ai rai taw timung, Yehowa a hkye shalawt ai mabyin gaw, Yehowa gaw teng sha Abraham a marang e shalawt ai ngu ai hpe e mu mada lu ai. Rai timung, teng teng chyawm ai gaw masum le i, masum lawt ai lam hpe e, rai timung, Abraham wa lapran kaw n tsap ai rai yang chyawm ai gaw, dai Lawt hte shi shi sha yan mung lawt na lam n nga lam rai nga. Rai shaloi gaw, anhte lapran tsap ai lam hta e, anhte hpe e jahpoi ai, anhte hte arau bungli galaw ai, anhte hpe e n jaw ai, n teng ai, n tara ai hku na gade rai na, anhte gade mai kaja magam bungli hpe galaw rai timung, n teng n man ai hku na galaw ai ni law law mu hkrum hkra ai wa rai tim, aten rai timung, anhte gaw myit n daw ai sha e, mai kaja magam bungli hpe e tang du ai du hkra, anhte gaw mangang nga ai ahkying aten du hkra, anhte gaw daw jau ap nawng na matu, ndai mungga hku na me e, tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe e n-gun jaw ai lam rai ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga.